nqoi mi'aqv. Yie mbuo bieqc mingh Ziouv nyei sei maiv buatc mi'aqv. Ziouv nyei sei dingx laaih. Aengx buatc i dauh m'jangc dorn se fin-mienh, maaih njang-laangc hnangv mba'hnoi nor, gorngv mbuox yie mbuo, Weic haaix diuc daaih naaiv janx-daic zouv lorz mienh nangh mienh? Za'gengh aeqv, sienx yie mbuo maah! Gunv sienx maah! Yie za'gengh buatc nyei. Meih mbuo mingh mangc maah! Zouv gu'nyuoz za'gengh maiv maaih Ziouv nyei sei. Bide aah! Gunv sienx yie mbuo maah!